Chiusa. È giusta. Sì, dai. Sì! Sì! Bravissimo. Sì. Bravo. Vai, uno, su.